Sleduješ Mixer Show na Očku, Fancy Koťák, Matěj Vávra a Celeste Buckingham. Chtěla jsem se zeptat, Celeste, teď jezdíš party ride s Očkem, taky úplně tak. Special akce po celé republice. Tak kde ti teď třeba můžou diváci vidět? Najbližší je vlastně tento piatok Stará huť, mm-hmm. Ak vyslovujem správně, nechcem sa mýliť. Ano, je to Stará huť. Lebo nie, že by som nevedela, kam idem hrať, ale ja mám niekedy také zle skloňovanie po slovensky a po česky ešte horšie. Takže Stará huť hráme v piatok, takže dojdete za nami, keď budete mať chuť. Potom o týždeň ďalší teda hráme Zámek Choltice v klube a potom vlastne 18.11. máme finále obrovské v Sasazu klube v Praze. V Praze máme. Ano. A kde hráme s Egom a špeciálnym hostom Dara Rodinca vlastne ešte máme jedného tajného hosta, ktorý príde. Ja už som si lekla, že ho řekneš. No. My ho nesmíme prozradit. Zároveň my jsme chtěli říct, že veškerou tuhletu tour a ty zastávky, kde se právě Celest zastaví, tak najdete na očko.tv. Nicméně, ty si vlastně i díky Očku si vybírala takový svůj speciální tým, který tě bude doprovázet, crew. Mě by zajímalo, jaký z toho máš pocity? Já mám z toho také zvláštní pocity, lebo já jsem vždycky byla taká. Takže ani nie, že zvláštne, ale ja som vždycky bola tak nejak solo, akože mala som kapelu alebo proste na začiatku. A posledný pár rokov vlastne, hlavne to Očko to všetko dalo dokopy, kvôli tomu to party ride, tak vlastne mám tú nazvanú, napriek tomu, že nie som vôbec reperka, tak mám vlastne Royal Crew, čo mi príde niekedy aj vtipné, že proste prečo som si vymyslela také meno, ale však dobre. Ale proste vlastne vystupujeme vlastne s mojou kapelou aj súťažiaci, ktorí sa dostali v rámci Očko TV a zároveň ďalší hosti, ktoré to kombinujeme, máme vlastne aj môjho kamaráta repera Vladisa, ktorý to tiež už bol párkrát. Takže vlastne je to taká zvláštna, zaujímavá kombinácia, ale myslím si, že to strašne funguje. Teda dúfam, super, že to, sa to bude ľuďom páčiť na pódium. Když sme u toho Vladise, tak ja teď videla na tvém Instagramu fotku, kde je práve Vladis, je tam Mike Spirit, je tam Kali, pokud sa nepletu. Áno. A je tam ešte teď neviem kdo. Môj producent Maxo, ktorý vlastne produkuje aj Vladisa, aj Mike Spirita. Super. A tady ta fotka značí, že sa niečo chystá třeba tady v tom? Niečo sa chystá, ale nie v tom tradičnom zmysle, aj keď už práve na tej stretnutí som rozprávala s Kalim, že by sme možno chceli niekedy na budúci rok niečo spáchať. Mm. S Majkom Spiritom už chystáme nový duet, to je už dohodnuté, že proste teraz som donahrávala nový single svoj, ktorý už za chvíľočku vlastne vyjde von, s tým, že potom idem do štúdia zase nahrávať s Majkom nový duet. A s tým, že toto bolo v rámci natáčania jedného takého veľmi prezradzajúceho rozhovoru, takého dlhšieho, takže potom, keď to bude na príjme, bude to určite zavesené na mojej stránke, takže keď to budete chcieť vidieť, tak môžete. Toto je vlastne naša taká rodina, banda, proste s Maxom, všetci my tam sa poznáme strašne dlho, to je ten vysoký, ktorý škúli vzadu, náš Maxinka naša, a to je vlastne náš producent, on je ten, ktorý so mnou robil Run, s Michael Spiritom robil pesničky jak Prime Time a Zbojník, jasne, s Vladisom Babylon, takže vlastne je to človek, takže ktorým... Takže evidentne šikovnej. Hey, na to, aký veľký má docela roztomilú přezdívku, Maxinka. To Maxinka, myslím, no. Maxinka naša. Maxinka. No ale my si dáme, když teda už třikrát tady zaznělo Vladis a asi 50krát Celest, tak bychom si měli dát co? Hate song, taky nejsem. Taky nejsem, právě teď. Tak stále sledujete Mixer Show, teďka můžete vidět v grafice krásný záběr na Party Ride Finals, což je akce, který se zúčastní nepochybně náš dnešní host, tím je Celeste Buckingham. Pochopitelně tady máme také jejího přítele, Matěje Vávru, ale k tomu se ještě dostaneme, protože tady budeme mít challenge párovou. Nicméně, Celeste, mě by zajímalo, ty jsi s Egem a s těma lidma určitě dobrá kamarádka, tady budete najednou tvoje Royal Crew a Egu v Podzem Gang bude betlovat proti sobě. Nejsi z toho nervózní? Prečo by som bola nervózna, prosím ťa. Ale nie, ako, ja to tak neberiem, lebo síce je to battle, ale podľa mňa Ego to tak vníma tiež, že proste naša zodpovednosť jediná na ten večer je to, aby sme pobavili ľudí, ktorí tam dojedú. To je naša hlavná vec. A nemyslím si, že to je tak akože nastavené tak, že bojujeme proti seba. A s Egom nie som nejaká veľmi najlepšia kamarátka, ale už párkrát po tých rokoch sme sa stretli a sa stretávame v rámci spoločných akcií a tak ďalej. A myslím si, že on to tak berie tiež. Chceme, aby sa ľudia bavili pri tom a to, že budú môcť vidieť jeden štýl hudby a jedna skupina proti druhému, aby mali s čím porovnávať, aby si mali pobaviť, mohli, aby sa to menilo, aby bola dynamika v rámci výstupu, tak ako myslím si, že to je to hlavné. A uvidíme. Ale ja si myslím, že Royal Crew už sa budeme mať veľice. Hele, ale bude tam i Dara. Kdybych ja mohla, tak určite soutěžím na Očko TV třeba o Meet and Greet s Darou. Že jo? Uděláš to třeba ty.
setkání. Ano, aby jsme setkání, to... česky setkání. My jsme se tady taky bavili o tom, že Celeste pojede s Očkem Party Ride. Teď teda Stará huť. Ano, najbližší je v piatok Stará huť z Royal Crew, těšíme se na vás. Další týždeň zámek Choltice a potom 18.11. Ego Celeste Dara Rollins, tajný hvězdný host 18.11. Zase to neřekla toho čtvrtý. Podotýkám teda, že ten, že Dara Rollins jako kdyby na tvý straně, nebo ty dva speciální hosti, dělí se to na to, že jeden bude s Egem? Ano, v podstatě ano. Vlastně nie je ona súčasťou mojho Royal Crew, lebo to jsou vlastně jako ľudia, kteří jsou podo mňou, ale ano, Dara bude bojovat z mojej strany, vlastně babí proti chalánům. Takže. Máte chodíš se podívat? Chodíš se takhle? Jo, se podívat. Čiho? Takže už máte lehkou indici, že jaký pohlaví to asi bude. No, ale co jsem to ještě chtěla říct? No, chtěli jsme rozhodně zrekapitulovat, že budeme soutěžit o lísky, rozhodně sledujte Očko TV a 18. listopadu v Sasazus tohleto celý vybouchne a tam právě se dozvíte i toho speciálního hosta, který ho bude mít na své straně pro změnu Ego. Mhm. No, my moc děkujeme, že jste dorazili. My děkujeme. Hodně štěstí a tak. A my se loučíme. A dáme takovou tu naší klasickou mávačku, takže tamhle 3, 2, 1 a máváme. Nechoďte preč, prosím.